Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Wakirabia mwancho murigirira Getembe TV chinsa cha bono mwambi ekero ere rituko ria Jumatano ose etichi gatatu ye wiki yeiga entangani kegima yo motienyi oyo o gatatu nane no kunyorenga ekero chiaragire gose ekero chire chitariki isano cho motienyi oiga omwako oyoiga nigo bono ritukeriga rigo chengeru gose rimanyikanete bona Ash Wednesday ase bali bonsi gose abakristo bali bakorwa chidini chigoitaberana amangana yo gwakwa ribu gose Jumatano ye ribu rituko narie riga igo bono ekero kwabo kire bono mambi onye kore omukristo buna oyo abo bali bakogenda se chidini buna bono habige katoliki nabo igo chikanisa gose kura ase chinsemo chiri buna cha Presbyterian ne chikanisa chinde chinyinge chiri chibwato kwigena bunoko iyo nigo tukuganiria rituko rigiya ria Ash Wednesday ande nigo rire rituko gose rire a holiday ase chinse chinyinge usase ensengi maneri tukorigo chengerwa ase ensengi maigo mancho murigere karibu sana ekerere Ash Wednesday nigo nakuganiria nyale gutwara rituko rire ritoereru rituko rire ritagatifu na inde ndibwa rirakoretere omorembe na boigo oboremu ase engoro yao karibu sana nche Matilda obaigwa imeo moroberiga bwetwani ya Getembe na mange agenderete wateka anne mono ekero buna bono moroberi ori boko ene osha ogenderete koreta engusanano egati ya baraya bange na boigo abamenyi abange ase ense ya Kenya kera abange bagenderete kwemurunganeria omoroberi oyo ngaki ogokora emirimo na tukurigereria uburoire borio bobe gosobotindi wanarete wateka korwa ase ebungeri ya South Mugirango nigo bono yarorekanire buna amache ayo abereka gutumika roro nigo abwate obochabu gose abwate eubi enyinge eyo bono yirete abantu abange korwara naboigo ase ebinyoro bitatu igo amache ayo bagutumia nigo aramabe ekero bono oyo ore omorikyo monene ase amangana public health mosubati Mary Muthoni anyarete gokoritaro yae naboigo kupuria abantu banyare kwenekia obochenu bwekerengo kegoro mono erio hokeania oburoiro obu igo buroiro obu bono nabwo kunyara gutangika ikiagera ekero kwa manyirenga onye na macho gotumeka arama bigo samache mokonyuna arama be amachayo nabagotiga gotumeka nabo igo abantu banyare gutwara ebibara mbagotumeka nonye chindoche gose abantu mbakwenda wekonyera ase chindoche igo namange tokwariganereti ase ritukeriga nande ntobeto kumanyekero ase kero una agenderete wateka kurende ase nchira ya bene kigima watirana na nje ase chinsemo chiri cha Facebook buna Getembe TV chinsemo cha YouTube Getembe TV and FM na boigo lika message yao ujumbe yao na baria bakuburia gose bagotema wake simi ocha ase studio ase bono titukunyara kubwata chisimi chao kurende na bukolika ujumbe yao ocha se nambe yere 0726 44 73 67 nabo kwani babere batatu gose ubarigane me yo moroberega ubaganirie rituko oli gose Jumatano yeribu ere entoerero Jumatano nero emanyikanete buna gose rituko oli kurigeria mangana ya basubati na basae nabo igo nigo tukubarigane mwensi erinde monyare gochengira ritukeriga nabo igo gosanga 90 gochahiga ase studio karibu sana ekero ngochaka nari abere kawateka nigo bono ngochaka kurwa ase county ya Kisii ekero bono oyoro mo principal secretary wa mangana public health Moswati Mary Muthoni anyarete gukora itaro yayo gochaiga erinde kwenekeria abamenyi be county ya Kisii anene mono bali bakuru ase ebunge ya South Mugirango ningi kegendete guse ngi kyanyarete koreta omochando oyo boboroire abantu abo babere bakorumwana echinda bakonekia guse bakotwara ebimanyerero bitari ebya kawaida
nande bono ase wizara yobochenu asinse ya Kenya yanyarete kubwata korobotinga chisampo chiri chianyara koirwa kokorerwa gose kurigererirwa na kokorerwa oboringori niko chiarokia ng'a nigo abantu abaiga babete bakonywa gose bagotumeka amache are contaminated gose amache abwate obochabu bwa kebara mwancho murigereria igo nigo bono bantu baborigwe kweneke obosafi obocheno bori igoro mono ase chinsemecho n'abantu bonsi kurwase ense ya Kenya nigo banyare gukwanerwa nabo igo kwaneke ng'a amachari bagutumeka nigo ara marabu nande nigo bono wizara yobocheno rachikori gichinjera chinyinge chokwaneke ngoboriro obuti bori gochikogendera kwambukira guchase abantu bane nabo igo bari banyarete konyorwa no mochando oyo banyare konyora obowenia asinchira ere engikerano ukegima have already been confirmed to further testing. Marondo upande wa Nyabijoge kwa sababu ya ugonjwa ulikuwa umezuka katika area hii ambao umeathiri watu wetu kiasi hapo tumeanza kushtuka ni nini hii. Basi serikali kuu tulipoiuliza wakakuja na watafiti wao, experts wao, madaktari wao ili waweze kujua ni nini kinachoendelea katika mahali hapa. Kwa hivyo tumekuwa hapa tangu asubuhi tukitembea kila mahali mpaka kwenye maji mpaka familia ambazo zimeathirika na mpaka tumefika katika kikao hiki. Kwanza ni kusema kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa Gavana ni kuleta pole kwa wale walioathiriwa na janga hili ambao wengi walikuwa ni wagonjwa, lakini alivyosema mwakilishi wa mbunge ni kwamba bahati nzuri tunaambia Mwenyezi Mungu ni asante kwa sababu hakuna maisha tumepoteza, si ndio? Yeah. Na sisi kama serikali tulituma timu yetu kubwa Madam PS ikiongozwa na Director of Public Health kuangalia ni mambo gani haya, ni chanzo kipi ambacho kimeleta shida hii. Na mnapojua abantu ba minto sometimes nachukua muda kujaribu kuangalia, kufanya utafiti, kuleta samples na mambo kama hayo. Na nasema ni asante kwa sababu saa hii wamefika mbali. Zile specimen zinaendelea kuangaliwa na hivi karibuni kitambo kidogo kutoka sasa tutakuwa tumepata majibu, kwa sababu tulikuwa tunawasubiri mpaka wamekuja na timu yao kubwa ambayo iko na expertise ya mambo haya paria kama kukuligereria na kuchora nga what is it that can be done. Kwa hivyo ni uhakika Madam PS kwamba kitambo kidogo kutoka sasa tutakuwa tumejua ni nini ambacho kimeathiri watu wetu. Tunaamini kwamba anytime from now basi everything itakuwa ni calm. Kama ni shida ya maji, kama ni shida fulani, hiyo itaangaliwa na itaweza kutatuliwa ili watu wetu wasipate shida. Asante serikali kwa kukuja na tunashukuru sana. The families that have been affected by this disease, and we want to assure them that we are doing all possible to ensure that we go back to the normal life that we have been living. We have gone round the village and we have gone up to where they get their source of water, and it is good to note that we have established that the source of water has fecal matter which has contaminated the water, and equally the samples that were taken from the homes, they equally have fecal matter. It is important to note that from today henceforth the members of this community should abstain themselves from using that tap and from using that source of water. Let them get alternative places of getting the water so that we do not continue having people going to the hospital. We also have other samples that are in the lab that are ongoing investigation. We will also subject the samples that have already been confirmed to further testing. Mwancho murigereria gotigana nayo nigo bono amatemo kurwa ase ekenyoro okianya memiso bochura ward ya Manga egotoka imeye bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira bono yanyare kuboria abari bare no gwancha okuya banyare wesonane na kubakonya eri banyare huikirania emirobiri yoko mwaenia omwana obo omanyikanete buna Purity Kesare ni gwanyarete gusiri bugima bwae magega yokobera ase nyagitari ase chinyagitari ase gekegetambe
kubatikana na kiria abete gakonyora umupasukano nandi nigo ari umorokigwa abwe university nekiro bono aboibori ibaye oyo este tatu mabo manyakanite buna Ben Moire na mamo mwabo banyare kuboria abantu bari no wancha okuyo banyare gwesona nere gokiania ebili yu yaigete gose konyara gwakana ebili yu yaigete gwikachi milioni 3 eyu yairire bono yabeira kumoya kurwa senkendu na komo enia nime yekenyereke iga Kenya memiso wojura ewadi ya manga ebunga ya bugututu wa Masabe kaunti ya Nyamira azitokumirana amonenkeje iga ya Ben Moire amono mongino ya Grace Moige abo bagendrete amo nemoyiga wa matanga bwoko mwenye umwano basirita Purity Gesare oyusire bugima bwa yasomo basokano webara umutenyolyo eta osomire oikirie semester ya kabiri nere yas chaka January kabakosoka kuru nyumba akagenda akanyora accident musamali umuya akamonyore para kera barenge gokonya abandi babere mbakwete on the spot. Purity akaumia mono mutwe ekero aimo kigukoruga abo akaikigu enyagitari eranga abo bagateba mbakonyara bakamoira Nairobi West akabera Nairobi West ebili egatigaro akairu Kenyatta kurengana mone amatejega nigo bagendere ko babagweterenga jenene kubatikana mone bill eyo nyagusiranya ko bagotigase kinyagitari cyanyara ko bagwetananwa eri kwenyorera ubwenya eyo yekire weka chishiringi milioni 3 kaikigu Kenyatta naenda akabekwa ICU private wing nara agatiga kibese chindororo ande bakamoikigo chance general ICU igona babera ICU almost 1 month paka naende buna abete gagusirio bugima bwaye kare ICU one bili gere enene mono tutanyale kureis kiagera tatu mwabo igare driver tari monto bwate kibarua kenene akonyora chibese chitindi gokora kende takondo ngokora irinde tonyore nonye ne fees one ebili yetiga erime igere 3 million ye egere to mwana atanyale kurusi gumochwari aira nigu wochanga gaigache koeni nigo barere njira batemere ko rigiye kibese kikorende wikabono tebaranyora asebono abamatebenkeje igana basani bagendere ko bakubolia bari no muyobo wanje gwesoke bunenchire yemo yuko basire likonyora bisagwe bigana ko mwani umwana obo ase chinchira chamaskani one gende ndutotagete gaki no bokonyi obo gaki kiro monta so yoko boko erinde tonyare konyora chibese kira kigotokonya ale gosaba abarayi baito ensengima mogusia ndonsi asabeta mwempia itokilifu kisairombane oyo gotoki gwa binengoko na bengoko ene bwati bijuju binge nabo eratokonya barayi baito bonse kwa chumura twansere umugavana itonyaribo kimomi toko gusaba tubwate syo bakonwobo erinde pen usenanya arega gutimoka kibese gitoke arushi muberari na irubenyo turimbo kigocha tari aibye ko umugavana omongi na Jerusa momanyi egumanle gaki tubwate si bakonwobo moseneta kongo mogeni twensi tubwate si abantu bito bari willing tubwate si solicitor general Sadrak Mose tubwate si egingo ripoteri gataseni kya wanjete kya getembe kuigase kanyereke iga kyanya memisobochura ewadi ya manga beyebunga yabo gututu wa Masabe kaunti ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara
Mwancho murigiria gutigana nayo nekera bono amangana gender based violence hosoko unereriwa ko mwana munyarako gusoma mura ekera agenderete kwenekiwa ase chinsemo ao bono nigo ritukuri igoro ebiombe ao bitari ebya serikali bikubwaterana ne serikali ye county ya Kisii byanyarete gukora egeikaro gyo kwarigania okubwaterana igoro gose okubwaterana erinde kurwania amangana yaiga gender based violence bakorawa gose kio kiari korawa no deputy county commissioner Mosubati Madamu Grace Ouma nigo anyarete kwenekia buna nigo county ya Kisii ere namba isano ase county chirichitangaine asamangana ayoko unereria abantu asinjira eri ya kijinsia nigo bono anyarete gukora amarigani ayo erinde kwenekia buna amatukare bosio ebikorwa bune biga bichigo kianigwa nabo igo gose gukorwa ase chinsemo echika museketo dipo na sanya no robotoro asinjira kubwatia sana sana mudia GM naomba ya and femicide. Asante sana. Children are now becoming parents because now the parents are not there. Okay, my name is Grace Ouma, the Deputy County Commissioner at Kisii South, standing in for the County Commissioner, who because of the exigencies of duty could not be around. So we have the technical working group on gender-based violence, including femicide, and we are in the process of preparing a memorandum in line with the presidential directive on how to deal with gender issues, assess the situation in Kisii, and then look at the policy gaps, review what has been happening. Because we look at the statistics, we have had a lot of gender-based issues and femicide cases in Kenya. So we as Kisii County are in the process of preparing a memorandum to be submitted to the national office, so that we can come up with at least a blueprint on how best to deal with gender issues and femicide for that one. Ni Hamisi Oyunge Mandere, Executive Director mshirika National Peace Champions, shirika ambalo linafanya kazi na karibu sana na county government pia na national government. Kuja kwetu hapa leo kuna umuhimu sababu sisi ndio tunafanya kazi na directly na community, sababu hii community ndio iko na maoni yao na ile kitu ambacho tunashughulikia leo kama technical working group, ili sisi tuleta maoni yetu sisi kama CSOs, na the same time tuleta maoni kama ya community, yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya kwa femicide and the same time mambo ya gender based violence. So natumai ya kwamba kesho tutatoa memorandum ambayo itakuwa imeguza kila pahali, kila department, so that yale ambayo walikuwa hajawekwa ndani tuweke nyama iende pale nje ili kusaidia wananchi wetu wa Kisii na wale watu ambao wanahudhurika sana na hii mambo ya GBV sana sana mambo ya GM na mambo ya and femicide. Asante sana. Mwancho murigereria nase ensemeri yechisemi nigo bono oyore umurikio butambe ase amanganari yechisukuru gose chikosi chobobundi gosomo principal secretary wa mangana TVET institutions aiga asense ya Kenya Mosubati Dr. Esther Muoria hanyarete gukora etaro yaye gocha ase eskuru yobobundi ya Kisii National Polytechnic ase bono aborokiwa baria babwate kose abantu bonsi bari babwate obumanyi bwobubundi bwechigasi ao korendete babwate chi certificate banyarete kwewa amaigerio erinde konyora chi certificate echo nigo bono Mosubati Esther Muoria nyarete kwerera buna eganga ye egetambukirekyo kurase serikali no kwenekianga bonsi bari banyare gutwara obumanyi samatuka magega korendete babwate chi certificate banyare konyora amasakara yubaganeri erinde kwenekianga banyorire mirimo ase chi semo gose kuna bono chinsemo chirichikwana na emirimo anene mono eri kubwato gwakora ase serikali nande eganeti bumanyi bubwate gose ababundi bali babwate amasakara musakito Daniel Ontiri no robotiro sinjira engike gukwana umugasorero ase skuru iga yokona na migerio yobundi asomo chobosongo imeye county ya Kisii chingaki cyo chakia bena umuroberio wokwegeria aborokia igoro yokurikia bali bobwato bumanyi webinto ao
amono chikosi cha magoko kurende watabwati chi certificate murobuli oikiranwa na bubwatani au igati abo balia boborindi na bwaziri kurwase kaunti ya Kisii. Musubati Dr. Esther Moria nigata yabona ikiga nigetambo kirekia eligukinia obumanyia sabasae na kubukindiria amabaga yechigasi ya iga Kenya nonya na chinse chisiko. Mambo ya kukuja hapa tunavaa ile gauni kubwa tunafanya nini? Watoto wana graduate na wanaenda wapi? It is our responsibility as government to ask ourselves that pertinent question. Our watoto tunasomesha, we have to work directionally. Kabere otebuna omochando munene orororo no kubeka emerobelio yogokonya basae na muno bali bakolera masomo kolende telego ikirani wa oralia omochaka no moya. The problem we have been having is writings, policies, and putting them somewhere to gather dust. That for this country must come to an end. We have to pass a policy and implement it. Gatato nigo hagikiri bikore byokwenanwa which certificate chete ikirani tibirengo biganirie kurwachi skuru chiterigete waigo na saborokigwa bakonyora batarakora masomo. Uruta chinsase chintindi na komenta wana balie barachigotoka mberolere esisenya kimini. Sitaki kusikia wengine walipatiwa hii certificate waliasesiwa up to here. Wengine up to here. Wengine like this. No, bana. We have to do a good job. As you train these people, these assessors and verifiers, can you also make sure you are telling them exactly what to assess and what to verify? Otumeki wa maliogo yogotinda na mono chinya sole asaborokiwa abeligeta chikosi au aiga Kenya negati yarebo igagikirwa na koragwe kyara bone bikore bingabo nebyo negati yabiria bigosereria borokiwa magimabo. But nowadays you walk around utasikia tu harufu ya bagi kila mahali. You make sure that drugs do not get into this, because your bagi zinasafirishwa tu kwa mabarabara zetu. And we have police officers, I have OSPD, I have DCIO here, I have a commander wa AP. Tutahakikisha kwamba hiyo bangi mahali inatoka ifiki hapa. Asense mwende omwaziri wechisemia se county ya Kisii Eric Miyenda wikiriyo botumeki bube we metandao egati yabasae na monasa matuka bwango iga ekoreta ebichembe na monase county ya Kisii. We do not want noise, as it were. There can only be one principal at a time in an institution. We cannot have two principals. There can only be one chair of the council at a time in an institution. And as it were, there can only be one PS at a time in the State Department of TVET. And therefore, if you want to be one, you'll have to wait for your time. And therefore, those few gentlemen and women who are in social media from morning to evening, talking about Kisii National Polytechnic in all manner, please come and be given this recognition. Let them come and be given. If they are well trained in IT, we can also give them. We say we are giving them. Mwancho mwigiriria gutigara emeye chiseme ni gobono abaibuli bagendete koyogwa esegeto kwene kinga banyare goikirania eira gose banyare kwenekia abana babo banyorire amasomo ase amatuka yaiga ni gobono oyotenerete ekiombe kya balimu kyanat koro ase orosagia ro county gose eye county ya Nyamira omanyekanete buna Kenneth Nyamwanda anyarire koyera buna ekero abana bagosoma nigo bagocha konya amate yonsi korende tari ase enka gusetari bagwe konya boka gose enka eyemo naboigo bagukwanira igoro ya mangana ayechi seminande koro ase county yo ya Nyamira nigo bono oyore omo director wechi semi me sub county ya Nyamira North omanyekanete muna Madam Claire Oyula nere anyarete koerera buna nigo omwana we university gosore kosoma ase university ya South Eastern Kenya University gose seko anyalete gosiria obogima bwaya somo basokano omobebwe para naboigo ekiragenderete konekia
use kuboria bamenyi be county ya Nyamira kwene kianga na barabu batingirie amasomo na boigo kwene kia bana ababo banyora masomo asinjira ere enyikerano kigima na aboigo hegati yababwatani abo banyarite gwikirana ase omoyega wa matanga yo moroki goyo nyarite gusire bogema bwae nigo bono banyarite kwerera buna e county gose serikali ya county ya Nyamira nero tiranyara gwikirania amagendero anene muno asenseme yechisemi ekiro abarimu ba ECDE bataraba bakorikwa emirimo musaketo Fatigadi Gisemba no roboti oru asinjira erengi maega yechikuru gochaka kwiranirirwa na masomo maega yomutimoko omoke nigo abaibori bagenderete kuburigwa kubika umukia ase ogosomia abana asikiria batebigwe umuchi umwana asomete nigo nonya nekenyero ekyo yekoraba chisemi na kitugutamira biasara mbiyo biri biyabu na chisemi noni amatoke boire nechingende go chikisumu onye bana ambasometi aesi na bogo paki uri magega nali nkubatebiga minyoka na ene somi abana umwana gaseri webi efis minyoka bake skuru kwana ne principal kwana omwairi teacher sabero umwana libaga umwana asome kubatikana nayo nigo mokonyi bw'omugachi ase kiombe kia barimu kia NAT ime yensi ya Kenya omusikeke na Nyamwanda oyoboigo uri oyomobo asibaria bararirie eganga yabo yogochia kurwanirira oboseneta bwa Nyamira nigo boigo arorekana komocha eserikali ya Nyamira ase okobangora aso kubarika abarimu ba ECD abo bakoroisia oboroso bw'omwana kare omoke. Now, Manana ECD, Madam Claire, you are not in charge of these ECDs under the county government, but there is an issue. Our schools at PP1 and PP2 are poorly understaffed. The reason why the county is not performing well. The county government oturi nora ira mangana iyo tegyo mugaba nali kabari mbaisine bana sanyalia bari abana baitibarasu baro musingi omuya Kurwase ensemo yaye umu sub-county director bw'ekisemi ase sub-county eyo ya Nyamirano Madam Kirea Oyula nigo amotogia omworoki wa oyo konya ogosoma omwaka omutangani ase semester ya kabere ase university eyo ya South Eastern Kenya University imanyikaine buna seku buna n'omwana konya orokirie ogosemeria ase abaibori naboigo abantu bekinyoro. What we need to do now, let us remember this family in prayer, because that is only what will make them strong. Yeah, we know how painful it is. Losing a child is not something easy. But with God, they are going to walk the journey and they are going to be very strong. So he was a very promising boy, full of love, and he was really a friend to many. So Mungu amesema aende apumzike. All of us, thank you, Bishop. You've given us a very good word that is comforting. Let us all mend our ways with God, because we don't know the time, the hour when we can leave this earth. Naboigo kurwase ensemo ya siasa nigo musikenya mwanda ateba ajaiga. Final y'abantu bamito komnyokando bo senator ande kumuranja ingege 2027. Biyamano sana. Hingo ripoti ya Getembe kurwaiga ikonge ejuwe gotoka imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira nje Fatigadi Gisemba. Egotoka ime ye wodi ya Ichuni ebunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii egenderete kubarasara magega ye nyumba yabo yetugo koya eyo yererete chiombe chiarenge ase nyumbe yo naboigo chingoko chiare gotugerwa ase nyumbe yo koya goika okoera nigo bono bataramanya gwikira bono ningigererete gochake gose ningikyanyarete gochakia omorero yo manene oyo nyarete koba asara enyinge nekero bagenete kuboria obutuki bonyare gokoro eri koeneki bamanyire ninki kiachageti omorero yo naboigo naki barachikonyora obokonyi magega yo gotugu
buta enibo yabo musakito Gabriel Nyakundi korwa ase chinsemecho na roboti ro asenchira ikobwatia amate mukuru ase kenyoro kyaboge chekiutoka ase wodi echuni ebunge nyari bari masabe county ya Kisii nigo egendrete kubara asara enene maiga y'inyumba yetugo yabo kuyago ikakwera ikirani yane n'umwana umucyo kuri tumenyete na rugukura nga tuwaire itwaje gasoka koigora tukanyora umuriro magega ubwatira ikinyumba goika ibintu byose no byarenge chimburi chiombe chingoko byonsi rende katochi kwentokanya ng'ombe ndange mori yakure tujikumyeka kuchimate tukanyora chimburi chiarengo chiatamire nechiombe chiabwatura kine chingoko chiaire chiakorire ekara toiwe egekure ekekegatusie twana ne giaki ntwamanyete na ninto yayiye ona ekara togochigosoka tokumira na abachokoro bagotena baba twakorire kitwaye twerire gasoka uchagesie lindigereri nkige gutagoro rubago nalindo chomorero osogete igoro murabuse ubarirete ona linda ngerete umunginanga aye mu basta yabeire bobe egento kyabeire enyumba yayire sine chikoni kakikura mungina basogete agakura akaliye kafunguo akaminya ko kuchikeita kaigora akachaka gukura para abantu in fact ichirani cheto chikaiwa abantu bagacha bagatukabwaterana na baro seka tukubwati umuriro ntuntu wamanye tasu umuriro yo ruwete kuru reko gereke tukubunge mechi na watu aroje kirigento nkeroro kurengana na barabo nigo bate babunani go ebinto ebinge byanyara koya asebaganiriye obokonyi kurwa sondo wensi orabakwere mabebe kisubiri cyarenge nyumba nabwo kiyaherete pi kingoko nabwate kiyaherire ebibuyu moroje isikoga igabyonsi nebiri nango tumia amaje nango bekagisuna kende nkeyo bona butwatigarite ngenje yake kabiri yimwe nabantu bagucyaka iyo umuntu agukanyora ari kikoreta mwaye nabo twatigarite ngenje kabiri y'abami onde bwensi oranyare kuigwa na gutorora please tunahitaji usaidizi mkuu kwa ajili ya hii familia ase ebikole ibiga byagendere comment kana asense meiga ya ichuni yemaiga yegekole kingabune kiga ukoleka asense mo yakeroka wana asichiombe isano chenyale tugusambwa ibere chikaya gwikakwera asisa tochi atigelitwe ne chingoma chimbe kingo reporter ya hegetaseni wanjite kiandagi komiki agetembe kurwa se wodi yechuni hebunge nyari bari masabe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriela Kutigana nayo mwancho murigereria no museneta we county ya Kisii omusike Richard Onyonka nigo anyarire kuboria butukipo chake gokorwa kubwatekana no yorenge omo principal we skuru yobogundi ya Kisii National Polytechnic umanyekanete buna Tom Mulati nigaba gakorwa goseka wakwe transfer kurwa se skuru ya Kisii National Polytechnic amatuka make aetire bono nabo igo hekera bono museneta uyu anyarite gukwanire nganeyo bosio bwebunge ye senate nabo igokoboria buna obutumiki bwechibesa bwanyarete kwanekigwa gose nigo bwararekanete gutwara obututukano ase egeke hikyo Tom Mulati aringe ase eskuru ya yobobundi ya Kisii na apo igo nigo anyarete kuboria buna chibesa gwetania chimilioni emia yamo na 19 nigo chabete chikororekana chitamanyiti gose chitamanyiri ekichabete chigokorwa ase egekae kiegeke na onye nabo nonye omubaro obwabaro kiwonyarete komenta ase eskuru yo nigo bona nyarete kuboria nigo kirachibesa chabete chigutumika ase chinga kecho chibonete koererwa na mirimo kichiakorete. Second question, Mr. Speaker. I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Education regarding the transfer of the principal of Kisii National Polytechnic amid allegations of excess and a lot of financial mismanagement. Mr. Speaker, sir,
The Kisii National Polytechnic is one of the country's leading technical institutions, playing a vital role in equipping young Kenyans with technical and vocational skills. The institution has about 18,000 students. However, Mr. Speaker, recent reports have raised concerns about the financial mismanagement within the institution, which, coincidentally, Mr. Speaker, and I'm sure somebody knew that this question was coming to this House, the principal who these allegations have been leveled against has just been transferred to another institution. Mr. Speaker, the Auditor General's reports and other investigative findings from these institutions have highlighted significant financial discrepancies, including misappropriation of student fees, unauthorized expenditures, delays in infrastructure project completions, and as a result, much need to be explained. The abrupt transfer of the principal raises serious questions about accountability and whether this move aims to shield individuals from scrutiny who have conducted and practiced in malpractices which are leading to our institution's failures. Mr. Speaker, in my statement, the committee should therefore establish the reasons for the principal's transfer and whether it was linked to the ongoing financial investigations within this institution. Number two, Mr. Speaker, I would want the committee to investigate the financial operations of the Kisii National Polytechnic over the past 3 financial years, and if need be, conduct a forensic audit to determine the extent of any misappropriation of funds. Number three, Mr. Speaker, the committee should outline the measures being implemented by the Ministry of Education to enhance accountability, transparency, good governance at this very institution. Lastly, Mr. Speaker, I would like the committee to specify the actions in place to hold the officials of this institution accountable, including the former principal, should any of these allegations of financial mismanagement become confirmed. Kusika bose mwancho mwarire ni gobono umowaziri busomo nene waba waziri umosikia Musalia Mudavadi anyarire kwigirira engana eri ya serikali gusomoroberi ori bwa affordable housing ase ya Kenya nekero akoteba buna nigo serikali ya Kenya kwanza ebwate ikiringagio kweneke buna abakenya bonsi banyare konyora amagacho are ayekerero nande amagacho are amayakegima kaukwana hasi amatanga yo mubunge we chinse mochiri chama lava kurwa ase county ya Kakamega ritkoregoro nikanyarete kweneke abuna nigo bono serikali erigeti kweneke ngaba Kenya bonsi banyorire chinyomba chire chingia anene mono bali babwate omochando bwase bakomenya. Pia kuna zingine wanasema sasa, walikuwa nasema mbona unaleta mambo ya affordable housing, mbona unataka kujengea. Wamesahau kwamba kwa katiba ya Kenya kuna kifungo ambacho kinasema kwamba every Kenyan shall be entitled to decent shelter, and that it is the government of the day that must make sure that there is decent shelter for all Kenyans. Sasa juzi niliona kwa gazeti Kibira inaanza kubadilika, Mukuru kwa Njenga inaanza kubadilika, alafu mtu anasema sasa hii serikali inataka kuhadaa wa Kenya kwa sababu hakuna title deeds. Sasa mimi nilikuwa nasema watu na hii porojo, when you are so blinded that you don't want to reason, it becomes very unfortunate. Kwa sababu serikali ndio inatoa title deeds. It is the government that gives you title deeds. Ukiangalia title deed ambayo uko nayo inasema imetolewa na serikali gani? So tukijenga hizo nyumba wakijenga, it is the government of Kenya which passed the law ya kuweka sectional titles, na hizo titles zitatolewa na serikali. So that person who will have bought a flat ama amenunua nyumba kama zile wanajenga Kakamega za affordable housing, even if you are not on the ground floor,
even if you're on the 5th floor. The law is there to allow the government of Kenya to give you a sectional title. Kwa hivyo, hiyo ilikuwa porojo ya kujaribu kumwaga maji baridi kwa huu mpango wa housing. Huu mchezo, mtacheza tu, lakini sisi tutazidi kueleza Wakenya ukweli. Because there is nothing stronger than the truth. Let us be decent in our reporting. Let us be realistic in our reporting. It is governments that issue title deeds, and the government of Kenya knows. Mwancho murigereria nande kurwase amatanga yoyo ni gobono murai wense muske William Ruto anyarete gukwanira umoroberio bobo wenia osha ekero anyarete korera buna bonsi bali batatageti gose bagendete kugikiria ogetambukero gya serikali goikirania umoroberio yo mbari bare abakurumi ase ense ya Kenya ni gagote babuna bonsi bali babiri bakwigirira umoroberio mukoro o NHIF mbali batatageti amagenderero nande mbali baligeti ase yo kwenyorera ebitoki korwa anene muno bali bagukora emeremo ase amabaga ao gose ase chinsemo ao ime ya serikali ya Kenya kwanza gose ase serikali yeiga ya bono inse yo burai bo murai oyo gose inse yaye umuske William Samoei Ruto. Ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Iko sijui iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Kwani wanaona sisi ni watu wazimu? Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. We have, because we want to sort out the problem of fraud of the past. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa. Tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. And they are going to make sure that that system will not be paid for by the government of Kenya. It will be a fee-for-service facility that will make sure that we protect citizens' contribution. The people who are complaining are the fellows who have been stealing from us. They don't want a technology system that works because they want to continue stealing from us. I want to tell them the stealing is over, my friends. Move on. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze makaseti, makaratasi na nini marangapi. Hati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba. Hiyo haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Sikizeni. Hapa mko na dispensary inaitwa Malichi. Ama inaitwa nini? Hapa. SHA sasa itakuwa inalipa pesa direct inakuja hapa Malichi. Kwa sababu shida ya Malichi hapa ni kwamba unaenda huko hakuna dawa. Lakini going forward pesa ya SHA itakuwa inalipwa iende kwa county, hapana, itakuwa inakuja kwa hospitali ya kijiji hapa kwenu. Na kamati ya kusimamia hiyo kijiji hospitali yenu ni yenu hapa nyumbani. Tutawasaidia to make sure that kila mwananchi anaenda kwa dispensary hapa, anaenda kwa zahanati.
Mwanjo murigereria igati yari twakariganiritie na rayo nande kirondo chenga no mukonyi bo murai wense muske kidure kindiki nere na gende tukugire serikali ya Kenya Kwanza kiragotewa ni wate eganga engia yoko ene kebuna abasai bonsi banyare kwenyorera emirimo ase ense ya Kenya gotigana nayo mwanjo murigereria ayo naro ari asensemo ya maye kyagira na mangi agenderete wateka ayo tutanyare kwerera onsi gwikira sinjira gose asinjira engikirano kigima korine nabo kugendera kuyanyora gutira ase chi semo chiricha online unabono gutira ase Getembe digital app nabo igo watonyora ase chi semo chiricha social media muna Facebook watonyora muna Getembe TV chinsemo chiricha YouTube Getembe TV and FM nabo igo nabo gotonyora gose onye kuganeti kogwate okuboria gose gosangekere korigete gosangekere ngere kya ocho iga ase studio nabo gosanga wetera sena mbeyo yaito yesemi ye studio tomanyire tari aho chinse mujiri otopatite koro imambe ya bono nabo igo onde bwensi ori oganeretie Jumatano yeribu Jumatano engia nabo igo kirongo konyoria nga kero togukwanera Ash Wednesday Ntiga nechinga kibono kose bali baguchingira rituko rieribu ria rero nigo bono bakunyara gukora okwiranana nabo igo ogwitia ebibe ekiagera echinechinga kichogo chaka amagoro kose ikero kirikimanyekane buna amagoro yo kwengata yo kwira amatuko emerongene ase kubwatekana na ba Kristo bali bonsi baguchingira chi amatuko buna yaiga nigo bono ritukeriri gochaka rero wikira ekero rigo chikoera chinga kichiri tia Easter naryo amatuka yomerongene eratoke ekaerete bono engaki yeiga naryo bonsi bari bakonyara kugania gose gukora amasabo bakonyara gusabirania abantu bande banyara koena na obokonyi gochase abantu bande engaki yo gwitie bibe ogwiranana nabo igo ogosaba amabera gocha ase omotongi Nyasaye gose ase bonsi bari abantu babire bakomochanande engaki yega yo kwengata nengaki eri abange bakonyara gokeania emegoko eri bagutwara ne batari endagera yoka gose onye ne chindagera nabo bakonyara gokeyania chindagera chiri banchite buna bono endagera gose enyama na boigo binto binde byonsi na boigo emegoko yense eyo buna enchere yemo yokorokia amatukari emerongene ayo Nyasaye gose omwana Nyasaye Yesu Kristo anyarete gutoka ase eroro nyuma atarachia gukorerwa okubamba igo mwancho murigereria ekine chinga kicho koiranana chinga kicho kurigereria bonsi bari kwanyarire ko bakugutwara okongusana na barabu onyare goitia ebibe byao nabo igo kuboria bonsi banyare gusaba amabera eki ne chinga kicha magoro yo kwengata ase chidini buna bono chiri chege Catholic cha Lutheran chiri cha Anglican na Baptist Methodist na Presbyterian igo chikanisa nchiroro chigo chingira ibiro ibiga nabo igo ukubori wanga onyare ko bachinga kichinyororo nabo igo ko bachinga kichingia erinde banyare gukora umuyego yiga gose banyare guchaka esabari yiga asinjira ere endonge kugenda se umutima komokerinde nyare kwirana twirane nere sam migenda ase aya tikire imeye chigazeti cheri tukoria rero Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getembe Television ekionga kiamamugusi Ine nubwate emirega gose nuganeti emirega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emirega yawe ya ikaranire boronge mbabwate ebirogo byo gokomboya naende ngokora bare decorations ase emirega yonsi boigo nkorose bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosi abare CNC decoration sase binto au buna kubutora chi black sheet, korosi merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces,
signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Bafa services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena asebare rochege sonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakare simia se namba 0729226464 gose 0723755772. Bafa Tents, the home of quality. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Gitwebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obosoni bw'ikiyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara machine chekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndeyonse era sorgongoro iga asama lieta kwa Alpato Maliba, mwalimu mwanne Gitwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire sana asogotwa institution igocha saya asengencho etagete komenta uchusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cy'obufundi. Boigon kwegelia bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegelia iguriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwareto mwana atware skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansuku muleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maobanyi, omo director nyagitari tukoroka HK International Medical Center, irega yugo muchuito bosongo.
na inde nigo ntagete kubarigani mono sana na kubatebinga nigo togova services chiekerero tugutumia ububwenia bwekerero technology yo kurigereria umubiro umugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umucanda twakwa amariogo na amariogo yaitu nigo tunyarusiti ase chinse chesko ao na ande nigare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura amariogo ase ya Hong Kong eyeri ni China na amariogo ande nigo tukurusia ase ya Malaysia ayande kurustura sense ya Spain na ayande nigo kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nale kurusia somo cho India na ayande nigo kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo biro na ende nonya nigo kuru mwaka 2011. Twabere tukubweni abantu abange na ande nigare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore ubugwenia. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondo bunna chimbusuro chiriye chetembo Duma 6213 DK777 Pioneer na Bana 691 Wego KH500 nechinde chinyenge mbabwate Glyphosate gose Roundup amaliogo yokurabia na koburuga eliogosimeka lyoka otalikolema na amoyo yechinyencho ao kurwa asichi company ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milk na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia boboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguli yabo nigo ali aya insekegema asebintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols na Bungoma Kisi nigo bagutuka anyene roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Referral Hospital asebara yenye gitari asamange bakire esimi ase enamba 0791-444-734 gose 0791-444-732 Josemo Distributors asubwa nsubwo bolemi nobotuge. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ase ogo design, print, naboigo brand, gwakero chibiche, naboigo videography, Kisi Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo iriga, incho Kisi Printing Hub, asokoro saligwa chibana chonsi, chibene chirorabo sebana chinde chonsi, chisignages, chibene cha 3D, nintu number AMO. Ogo apply chi passport, naboigo chi visa, ogo print, ne korosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo nechichuba chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Kerotadari kweba chi magazine, ajirago cha eger toko konya nkai togo toka, ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub, ase ogo cha aschebeshito, Tori Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimi ase namba 0727-026-368 kuse 0115-541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Getemba Television ekeonga kiamamogusi.
Na batebi na mbasire kitorongisi. Ego to kansa mo chimu gembo. Nsa stage yechi bigi nsa. Ajonyo kotate speaker na ne kabisa live and direct. Onyo kotate ufa. Sisi mimbu eto ayege ntoko koraneke. Ogo chankoro kitoba ise kobanga ko kungaina. Tikankoro chitibi no chiriga. Etibi uruambara. Etibiri jambi. Ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani. Ebetrio kwa keria gari yao. Majiji betri na raro. Fogo. Laki amariko no ariga kurguiga sikuka. Okutura tulijimeno kako bukima buko yiga. Mara moja kwa ragiri. Manyange Jozibi. Neji ufa. Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina speaker, amone chi microphone, chi horn speaker, chi power mixer, chi keyboard, chi blender, chi basi na boigo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio au mpaka chirie chigari, chi TV, chi type chonsi na boigo chi size chonsi. Amo na electronics bionse pibuna, chi wire, chi extension cables, nebintu binde ebinge akeroteri kweba chi solar panels. Tarere imeyomo chibugembo stage gorigoro, oseo kesimi asa 0729 646 385. Aiga no numbers ba customer baito bons asimole na baliganije kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio mubuko o. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwate chirangi cho gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera aseti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to yanuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium niritaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na roche ga kone
igo nanyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana ari no buruire buno bwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti elinde mo konje muno anjibute nga yankonjire tinare ko nyara konjore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konjore bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta konkorokwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto Nuga Best nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuku bakirisi gwetira chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya Getemba Television ekionga kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli ya bali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator abo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emronge toto ni gokwa growth kilo isato bosa gokora chikaton meronge tani gokwa kilo isano na isato bosa gokora chikaton emrongo etano ne tato ni gokwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance nabo igo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirira gocha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa libagaligia liukwegera chikosi au kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekelia gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwegeria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service nigo
igoba gutuka ase para ya Gitare Nyamira bypass Nyankongo road ase orabakire isimi 0796145344 sobarikire email ufanisi college254@gmail.com ufanisi international hospitality college inchuo wekeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase ufanisi international hospitality college college ya Kerero college kwegeria igoro y'oburugi twabania ri mwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumotiri mbia mono Getemba Television ekionga kiamamugusi Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandegere uzito somya bamuraba kikuya mandegere Chomorigereria na mange agendete gwate kanene muno kero tukurigereria ase chigazeti cheri tuko ria rero nabo igono nyene mitandao ya kijamii na mange agenderete Sam Omienda ase studio ilinde tunyare gusanganere wakire sana matete rero Jumatano litukurio gwakwa libu ya ase aba balibe dini yege Catholic nchabono no libe kambi umwasd lakini rene to our brothers baliba bedini wakulibu I don't know ki minute biya but I think I'll have to know na ugo kwa resra gari timbwa tibia lakini rende tunawaombea mazuri na omane Nyasaye anyara kuvuga ku basisi ni asiri tukoria rero mugendere gusabarania abantu se rogongo rwagusi nabo igo kenyingi matlaji mbia muno sana nekero ontugo chaka uranganchire inkwani gosinkwane na abaiga gocho balikire ujumbe chabo gochega buna bono mumanyi na Zipora oye agoteba kurotinse mocha Nyanchonori ni gobono akuburia ochoke machoka Nyamori Mogadish Kiakasam chairman ubwechi radio Juvenalis Nyasani Muramu Manyi abachokoro Den Mumanyi Rain Judy Mongere na abarigereria bonsi igo ni gumwakwani wenda Mumanyi autabakorwa chinse mochiri cha Nyanchonori no ari ime iyo morobere na abo igase chinse mocha Facebook ndo chenga omoigwa wabakinami na gotebanga nigo are naintwe enrochoki daktari kurwa itibo city Kisii County omosori bwegesuso watching live Teresa Kimutagota kurwa Karatina good morning and agotebana we thank God for this day. Today is Ash Wednesday na ndeni gagotebanga tigato chake engaki ya Lent season goseto chake engaki yokwengata buya kigima asinchira yobo tohereru goika omoere oyo Teresa Kimto Livingstone akala Kenya in Patrick M. Omari abataba kurwa na Nyuki Town Grace Ombati kurwa Kenya binge no mochokoroshani akubulinga babo nkaibare babo Fred Nyandieka Musima na mwaye Kefason Bosire na Jackie Oye mamake Brandon Mary Otara Adrian's mom na bandi abange ndo chintanyare ko basoma singincho yebiro Jelia Kerubo hota kurwa Bahrain kocha Kisii County mpia ngabwakire kigima Alex Mauti Maro Kisii County abatabanga nategea pamoja na babangu mzazi David Mauti Nyakweva Roda Ruth abatabanga Getembe TV live atawaninga niga kuwocho kurwa Jeda asi kocha Sobo nyari bari Masimba Bonyakoni Angaza na mamu mwabo Bilia Kimunto na familia yae ya William Mose na familia ya Mwamoindi agotebanga niga baganiretie emambie ya na bugori tukorigia MC Bachelor 003 pamoja Victor Mondo Mienda agotea wika hoteli ya Buga Village no areme yomorobere Alex Mauti
nigona ndagotebona kurwa Kisii County konye twakonyorire Victor Omondo agotebia Fred Nyandieka musima nyare gosoa na omwana zilizopendwa atambo sekerario na Frederick Ogembo kurwa Nakuru City gocha onkubokia chituka live pilipili hoho kuratimania goteba ako live eno kumochere ni agotebana kurwa Isebani aboda no ari ime yomorobiri nande ni gakuganiria abaria bago kore mirimo nere bonsi emambi engia nande agotebonga takweba tatu mwabo Betseba kwamboka na ebyombe bya mwanya bando mbia mono sana Peter Omweno kurwanya bituna massive Adrian Simam agoteba kuro robot nyatieko nere rutuke muntu bwakire buya ndoche nale nabanda abangi nabo kunyara kubatag elinde tunyara gusoma ujumbe chabo aiga ase studio Esbon Momanya gota good morning etwani yagetembe watching live from Nairobi Rongai bonsi kwali muganete gutoma kwani gusimogendete kuganiria abande chingaki chinyororo ikekeke nabo mukogenda gusanga nento asichinse mechi cha Facebook nabo igo wetira se namba yeto yesemi saba asingencho yebiro ndochenga riuko ndireiga rikubwatekana na inganirie gendete asi ebunge ya South Mogirango bali ibanyarete konyoro muchando bokurwara buriro bukonya butaramanyikana nganingi kyari ngo muchando korinde egatuka nga nigobono ewizara yobochenu yanyarete gutuma umuriki ubamangana public health osomo principal secretary Mary Muthoni gochase county ya Kisii nande korengana na obutuki buri bwanyarete gukorwa nigobone korokinga amacha yubagusanga gusebinyore biga bitatu ikinyoro kyanya bigege kiri kyanya ngiro na kiri kya marondo nigobono bagusanga oroche egete amacha ege babera bagutumeka ngani gato gete kabwate ubuchafu imeti ubuchafu ngakina bubege uchafu buri bwo kwiruke bara nigo amacha yatogete chi sample chibwate feces yes Ubonyira. Naberanya rekani because I don't know whether abantu squeeze they are very careful especially when chindo chechiga ubona bono orochendero konyora rwese buna busongo gaiga rurali rokogenda rukurukurwa alia daraja moja I think rwagenda uchali akonyora nga chindo chibunechiga ichikotwara ikintu tokurukanga disposal ne nyinge unabono rero ntubate pampers ntubate sewage system chiko bwato ko buchafu chia sechindo bono maite ebintu bina biri nabo bigo changia kwa mfano I think those are some of the things bigo changira because literally togotebango sino monto usana abantu bakugenda bagwe konyo it is all through ebibara byagachira sabe unabona kero kyagachira sekirubo ibintu bune bigo na bigo nyara kuba bigo changi ibintu bune byo that's why bururu buno bogocha asingencha contamination and there's a very careless disposal yebintu inagote especially una chindo chichirega within town wasena ni gari sekinyoro konyoranga pampers squeeze una napkin chitayo pampers bintu byo spirit sewage no chiko dumped and inatari but I think kwirinde the South Mogirango case should be a wake up call abantu nga they have to be very careful again to buna bwo affect abantu nabange balinge by the way so as a family chiri I think on my own behalf tigamba okubwena kwa bwango as the government looks as the Kisii county government looks on how bako nyara ko bako konya abantu balia and in the near future we need a proper disposal of these things Sam nande okupora nkurina kiekera abantu bakwagacha chicho usebi bara ibintu mbire bavana tokoligirete kwagacha ikebara muturugoro ya mache angeni chindoje isingenja macha igakera gutimbuka ngogendari achigo konya abantu bari kuchichinze mochinde nande kero onkurigire nga kupatakana neri ukeriga ya Ministry of Health nigo ligotebanga nigo abantu gwika 61 babere confirmed abumba bapimiru babwate umuchando yiga lakini nabange babwate ebyorokererie biga gose signs and symptoms korwa ase chinsemecho na boigo nigo bono ugochika wizara yobochenu yanyarite kubwatoka number 1 Sam ensure drinking water is safe. Safe asenjiraki okuberia amache okonyo nabo igo gutumika amachari are abekire buna bono chlorine amachari treated
amachanyale korigere Buna Matilda, you see abantu abange ase orogongurwa usi. We do believe wana macha kurwa seketa. Ayensoko. Ayensoko. And whether it is exposed but they believe nga macha ligare pure. Watu wengi hata turiko nyoranga gosenko nyabiribale. Buna nchuse ita no nchenkora rande sometimes ngota banga iga once mono more than even where I live. Yes. Kana chireli sabu I feel good take tangani na macha aliensoko which we believe nga igara maya and of course it's very natural, it's good. Lakini rende the position whatever umuntu asokwa gacha kibara umahita abantu mberba menyete angene ne kirubo usasegeta macha go soko sinsoka andonse sinso kere bakabenze bono mahita usakwa gacha kurugura macha there it is serving abantu roja mate. So at that point it is very possible like nabako nyoranga the treatment gose yani amarwira anyare ko bagago tuboka 61 people abantu na bangi na still now confirmed. Nande tukuringa store drinking water properly. Amache akune kwa samache yokonywa kobeko. Ukurigeria enchinga kibunde chiga chumurakera samu ebusene nyinge. Kwanyara macha atigire wazinga singe njare nyomba chiri shanchire open kwanyara ngachibuse chiga ekero chire ebuse yego swana ase nyomba nebwate ebintu buna bono bacteria ego so asa amache go amacha nyale gukune ko nandabekwa ase ebibuyu bire birabu gose bisibire. Nande twarigereria practice good hand hygiene. Amangana iyo wesaba magoko. Let me tell you, where Matilda, people are very lazy, especially it's good by the kokwarurega yako sineme mugoro. Yani andonse so before you do anything. Karesi byo okune no nye ndagera no nye ebintu bya ne tabe ndagera. Kokwaru ase kwaru atari the whole day gose kwaru andonse ase kwaru kwandiri abantu wa umera ne ebintu kete kwabwatire. The first thing umuntu awente ko na ikire nyumba hiyo no wesibi amache ni sabuni aya enamba ya kabere yes I don't know whether still this exists lakini na kirora sigitege umuntu ako amache ne plastic wesibi na inde wesibi no ni plastic wesibi kuchimiga wesibi na ndo kwa ni amache amacha wente ko barani amacha wente ko barani yani amache akorusi bocha ali wesibi yako gendansi lakini amangana ali ebinte bikoro byarenge like umuntu wesibi lakini nande bado still uchafu libokwere nanyi yes so it should be running water aye tapo onye to bwati tapo beka obeko umuntu konyorokere yes narocha abantu bako improvise okonyora asungiteke bi certain liters isko gari abegetaga tap that's what the time of corona you remember it was a very necessary like kero mochi mpaka maite abantu ngubwatu baringi during corona period kero mochi igo bwente gutwara ase what we call running water so naboko beke kento neki chi hotel chinyinge chiri kwegorera amache yokorige chi hotel chinyinge buna iga usi ogwesaba amache kago so aguchenda ogusika gwitekanse monta abegete ke biyu 10 liter atabwete alafu abegeta ka musumari yayo no kurusha ka musumari wesaba iga ande gorenia ka musumari which is good so we need to look at it is high time we look at our health anosia somanyete na inde bunaga iga asibali bamenyete town by the you see amaje to gutumia andake tariko bali are pure mono na macha treated so you have to know which type of amache gutumia egere buna bono roche shani wete mechando ogenda nyagitari so komenya ko nyagitari to nyumya ko nyagitari osinyo konyeka buna bono egenda to nyagushikurikiro macha za sabande gokora of course mata sabande gokorera but bada snare tere gokora igo tonyoranga kwarware na ndoboyo mubwa balia batariko shaye tere gokora use proper sanitation facilities twakwanire ebibara gose chicho ndekero kende ke usieke tari bonse bake manyire ekero moko tumeka gose no chicho chiri chigotumeka chibe cha nyomba chibe chesko anase sichiko beku sinjo nonye ya nyombonye konye bwate no bwate ase septic tank ase obucha obuli bogoswa kwanyaranga chi septic tank chiri echiko so kibucha obwo chiarali bwaso emetaro ime bwaso ase chindoje aya narobono agendete kora abantu kusena ragenda tukoleta michande mengi and talking about the latrines you have said na inyora ekes kirkia betalia lakini rende that's a bygone gusiga iga abantu batara nyora opportunity yo kwagacha maybe a cemented one kwanyora nganero iri echibao which is not bad buna wono libu neli yasana
much as we are saying proper use, it means also cleanliness. Abantu kuikababa barabu in terms of gotumeke kwerende nebanga neliye chibago samago. It should be clean in the first place. Unabona kirogo simia libu yaiga, libu it's very healthy. And ensuring nga magoga limbi yale egere we don't encounter something ngumuntu gure maybe a choimi. Another thing Matilda about these latrines, especially in towns. Toko nyoranga magutumeka choya mabanta bangi. Yes. Chinyombano ni sana. Abana mbaro abantu abanene mbaro bono komanya konyoranga maybe ubuchafu buri bumwana mwita banamba maiti proper use of HOE. Konyoranga nabo ubuchafu bogotoka. So you need a cleanliness negendo kiamana. Ensure that so manyete no manyete bia naende unabono it's very delicate for women. I want to say that on behalf of those sisters who are there, our sisters. Mimi Matilda ngo gesisitizara kabisa. Buna barabuna bakonyoranga umuchando bakonyora imen STIs. UTIs. Oh yeah, UTIs. Yeah, that's why you are here. Na bokobe mechando. Esengenjo yobo chenu. So you have to live asegete asara chenu condition yering. Nande kirogo tukanga ngosanga more manyinjira eyo gosanga. Chicho chionsi cyo gwikaransira tari chionsi abantu bobonete gwikaransira ekiagera abono ekirotari gutumia enyombe yake baraye gweka no bwente kurigerera injira yo kwirenda ko gwatekana amaroira ali akonyara kwambukira ase gwetera ase ogosanga ebibara na boigo seek medical attention immediately ingakindi yonse umuntu igure buna bono umuntu kwanyara gose no mutuko mwati ende kuruma kwegwesi orori ko iguribirira ria chakire gocho mubire litari ria kawaida watebanga ngakiro kende nkobande biya kwagendera gutigara ase nyumba ibi na bibi bintu bigendete guchanda abande nabono tubate cyabo mara moja sona moja no chirega yebyuske by the someone nako igubiga okay, ndogora chipen killer. Yeah, we're pen killer. Otamaiti muchando ki obwate. But what I can say, and going to hospital doesn't mean we cover uruarite. People can go for checkups. It is good. Ma tena indoga and checkups on your ring and to nariko nyora na chabo cancers. You have been having a conversation about cancer. The moment you go in mapema, you can be able to control maybe etragenda ebenen iko tigabantu batu ali na anena mona bantu by the Matilda I'm a man na hospitali ni usiku na mchana ikitu akwane kera litu kaiga na ausacha wange mbali kutakabage nasi chini ya gitari tuma tinga nenge ntokiringa we were raised like you have to be a man, you have to be strong. You cannot be strong. Burire mbori kumanya umusacha no musubati. Kuri ndasengenjo yebiro nande kero samundo choko kwanire ngana ya sha. Egazeti ya The Standard yeri tukoria rero nigo egende tukukwanira bututukanu ubugende tukone kiwase omorobiriga osha segote bana sha billions web. Ngani ko bono yaro rekane chwese chiga enjira chiko bagikana gosekera ba Kenya babire baguchiakana ase chigo soa nigo bono chira chiko twara. Obo tutukano asegotana a money trail as millions of Kenyans worry about who will foot their bills if they fall ill. Behind the scenes, a network of shadowy firms backed by influential politicians is quietly managing billions of shillings from President William Ruto's flagship project. Ngabono egati yemirobere buna oyo igabono sha ekera abakenya bakubo tukachibese chinyinge uchasore ni igobone korrakana nga abasani bae murai bwense nabo igo abaraye bana siasa banene asense ya Kenya ni igo bagendete gutinenera ebyombe ebyo biko gacha bosasi chibese chiga chigo soa igo nigo abakenya bono babeire bakobwa nebwate chi company aiga kuna bono nindoje apero limited eyu ebwate chi billion emye mona inye 104 billion 104 billion. Yes, bono nande nebwate robot igaro korokina 104 billion, the amount of money the government is putting into the public health insurance scheme. Echo bono nga ase omoroberi yoiga bomangana public health chibesa chikubatu kucharo echire 104 billion. Na abo igo tukurigereria iga 900 million Kenyan shillings what the government's pay bill number reportedly collects on a daily basis.
ekero kurigiria serikali yanyarite kubwatuka chipay bill chiri chibwanete gutumika ase ense ya Kenya nchirororo chire common sana ekero muntu akwenda gwakanira kende gionsi bakonyoranga pay bill number nerororo chigotumika mono che serikali nga serikali ase kira litu kungusangiririere chimilioni chimi kianda 900 million 900 wetera se chipay bill chibese chiga nkaichigo chibona maboli na raiga chibese chi insemo kichigo soa ndo chingane bwate buna bono chi company buna webmasters Kenya limited sign kose ere worth 127 billion chichiro chibese chinyinge sana na boigo ne bwate omo principal secretary bwa mangana ayoko nganya gosa mangana yo immigration and citizen services asagote bana this one is a promise delivered. It was one of the pledge of Kenya Kwanza government and it has been seamless. Nigo bona yarekane nga gava mkononi sa reality omo principal yega bwa mangana immigration nikagende to kwaniringaneye asagote banga bona serikali goikira wetera so goikirania nga amangana serikali nyare gutwara chipay bill igete specific na boigo kosa mangana e-citizen gutumia chisini wakane binto nga ningana kose ne ndoto ya nyare guikirana kore ne chivese chiga ekero chiko nacho amangana puna eka transaction cost kurase chipay bill number echi nga ichiko chi ene na liri bolio dire ase igazeti yega na bekoro kinga ndigo bone korokana nga eweb asike usi eri enyomberi yoro nyambobe kwende chibesa bono nga chigwa watuka uchase serikali na bochiko gende nchira obuneyo na ina page ya kabere ne bwate nere iyo kende tukwanira mangana yo asha na boigo mirobeli ende menge esegotena concern raised over transparency in Kenya Kwanza key projects ngabono obwasio kutiboyo ase emirobeli yo. So I don't know, excuse me, we are very predictable. Sha, is there any day any news Sha tanya ukwan? Lero Sha nero wonere kira jana tuliongea Sha, leo tutaongea Sha, and I hope kesho tutaongea Sha. Yeah, isengenjo ekero kurigereria onya bakenya bangi bagenete kurwara bakoenda chinya gitari na ndiriko bakonya ningi ngane yetabere umuchando osi ningi yetabe kigukwanero na abo igo page ya gatatu gotebana Gathungu nigo gukwanira nga Auditor General Nancy Gathungu says MPs have final say on her SHA ownership report ngabona babunge na babwate uko babwanete kuenana ogochika kosona babwate ribaga ria bene rio kwereranga naki omuroberiga osha ogendete gukora emirimo ndochingo omo senator Nairobi ni gakubori nga ekiraringe ase obusibwe senate ni gagotebanga nigo omuroberigo sha obwanete gutuguterware na mangana alia chief na aboigo amangana gosi kine kiga kinyare kugambwa abosio bwekigambero irinde umuroberi yo nyare kurigirerirwa na kumurikirwa asinchira engikirano na chief ngoteberinga health crisis chief private hospitals one system could collapse in 12 months ngabono chinyagitari chiri chia banyene niko chiatebiringa umuroberi yiga na botabe ko gukora emiti gose urachi ko ba kugosarika ase emiti nyi komenebere ere bosio na botachi kogenda gukora emirimo na boigo nebwate aiga ndochenga abantu abangi usebyo mbembire au yanyarire wesokia na kuboria nga baewe ribaga no bosibore woko enekya nga banyare kumurusi murai bwense omusike William Ruto ase kirogo gwetera ase ogonchore okora maonchorerio ase katiba ase referendum musegotena give us power to unseat president via referendum groups ask court baboli ke bahambero banyare kwegwa ribaga bene kwaka kosego kora maonchorerio ase katiba erio batware chinguru cyo kumurusia abisi omurai ibwense ebyo no biri aiga buna bono petition aondoche igoro yengane yo asepeji yakane gazeti ni ya The Standard. But remember nga ntobwate chinchira chinde buna chikote base constitution ntobwate parliamentary way aba bajubi bako beke kwerende bako beko mswada boko murusya alafu kurwabwe kegende gocha senate muraiwe nsai guri baka
anyore aitete the same procedure by the way mwaro chase mo konyo mo raibense Rigathi Gachagua. So that's the same procedure mo president ya wanta kogenda kolinde yen Kenya na boigo na boigo page ya gatano Ruto's gamble. Can his new CSS attempt rebellion? Ngabono igati yaba waziri abaiga yep nabono mo waziri mutaikawe obwa mangana yoborimi ori bwa mangana trade CS Lee Kinyanjui na boigo ICT CS William Kabogo ngampanyare kumokonya erinde gosimbanyare kumotoria kurase amangana yigagenderetane ne mono kurasoro gongo Mount Kenya mbanyare kumotoria sikumoigerera matekero kurigereria oyue okurukwanera mosies o mangana agriculture mutaikagwe ukurigereria William Kabogo mutaikagwe comes from Nyeri Kabogo comes from Kiambu and Lee Kinyanjui comes from Nakuru na inde bonoiga aba usakurigereria we have had a lot of CSS kurochiza macha Mount Kenya esengencho kurwa omo raibense ba hakaisiko mo konyo mo rayo ye Rigathi Gachagua akonya kwora kinga despite the fact nga na murusiti still inuna bantu I value you yes that's why oroche everything is doing now ko appoint those leaders from the same Mount Kenya you know remember ntobwate Mount Kenya ntobwate Gema we have a Gema community karati kana bono Gema ntobwate Mount Kenya East and Mount Kenya West mo Professor Kithure Kindiki oyoro mo konyo bo morai ben so bono yako ku Mount Kenya East the community of the Meru the Tharaka Nithi and I think is it the Embu abona Mount Kenya East who are not pure Kikuyus but when you come to the Mount Kenya West bono chikaunti muna Kiambu Kirinyaga tubwate Murang'a tubwate Nyandarua you also have Nyeri those are the Mount Kenya West. So Isakurigereria is now certified or abantu ba Mount Kenya East over deputy president. So if you look they have mbabu at match iga isa nigetenga bono kabe gitu mukonyi bo maraben so jukuru kwenere Professor Kithure Kindiki it's enough. One focus ya tro chigeria as Mount Kenya West. That's why he has rewarded the Kiambu Nyeri and Nakuru, you know, it's cosmopolitan. But to find out that still now iko bakorteki. So one much as omulimo uliteleza is looking for ways. How can he manage that place? How can he manage the politics of that place? That's why aleteta mpaka babwatani au bakagire ko babomo muraibu nsomokoro. Oyure Uhuru Kenyatta. Na ndenga teye bantu by the way Matilda. You see, President William Ruto wanted to meet Uhuru Kenyatta. Na vera abenga, it was not of an agenda. Yokoleta ba CS, babuga toro embere go chase Uhuru Kenyatta go chemi. But yokoroka na konya, our president is very smart. Na vara agenda, but in that point, you know, mo konyi Uhuru Kenyatta can't come in. Funa nchento kwa nitina era point ya bantawa. Na akina Mutaikawe, those are state officers who have done work. Mbago kana kerega siya koreki yachire. But at the end of the day, those are just for politics. Yes. Na nindo chenga umutandao ekijami mutandao manyakanite na TikTok nigo nonyego kale gwakana abantu gwetera sechi live stream kwego muntu nga goswa TikTok live nigo bono yarorekanire nga nonye aba na vimya kemeke bachakire goswa TikTok live irinde banyare gwakano kurinde nigo bakora ebintu amangana atari ya maskani kuse amangana atanjiri ase emyaka yabo na TikTok profits from exploitative live streams as teens seek money. Abana b'emyaka emeke nigo obagendete kutumia umutandao yo asinchira itari engi ya page ya kenda gazeti ya The Standard na ase page ya 10 ngoteberinga abalimu abanene bono bachakire gutuma aborokirwa nka bageka yokorwa after abagende ko ya chibesa ekero bona serikali taranyara kubwatuka chibesa kuse itaranyara kubwatuka chibesa ucha ase skuru nigondo chinga bono aborokiwa bange bachakire kuchandika. By the way, na indo we are running at economy ne kongo bono iga okonyoranga from once another but we are boost the budget on those early stages. Bono we are still in a first term. Actually bono bachete say half term. Igo meaning still trase first term, which is a challenge and much as the serikali tara too much besa
choko take care of the budget such skuru we have a problem. And the only thing bono tima tinga Matilda bono turabekera magoso igati abantu I think tiatura focus babere umwarimu gutuma umwana akikuri kibesanka nabata magoso useno mwibuli utaraka na kibesa ishide na bwate bone imechando gaiga maite enoincha have experienced bwate mukibesanka umwibuli mwate yani umwarimu utare kuratika no na matukata taraira then you wonder squeeze we call it lunch fee say ebese yo koragera okay ne boarding school can your child be hungry go sabe for two good days so are you like that's my question rotianda kubona nchiri swali ba who do you think is messing up no mwanafunzi no mwibuli gutuma mwanafunzi no mwalimu ogutuma mwanafunzi nka usino mwibuli utaraka nebeza tingo mochionde ekiagira samu chinga kichigane chingo kero keno mwibuli tagutwara chibesa atumu mwane skuru atabwati chibesa na inde nonyo mwalimu oyo igo monene kira gutuma bane skuru usekera kubatuma guchinga tabwati option omete yari utukange serikali abo tukire chibesa mwalimu monene nabagotema gukwana nabaiburi agenderete gutumika chiri capitation iri yarura se serikali ekiro mwibuli agendete gwakana nkenge lakini bono ekero akumutumanka igotabwati option lakini entokero ne kemo nekeiga muibori ekero gutuma mwana skuru ene kinga kwarure nonye percentage eri era mwanchire agende skuru ekero nonye mwalimu mwana gutaka kwa maseri ororanga ki na umuibori natemete na boigo abarimu abanene mbaba nga kero kinde nga baroche pinga abaibori batemire lakini mbatindi kubwatoka use bado batakete chibesa baka nini lakini enda nene mwete ku understand ega tokende kiagara na abarimu mbaroko nyoranga umwana nabaka ne tutote babanje wakana 12,000 etamwega akane tebaka 9,000 kero kino muibori orere mono tebirenga muno mutinyo wikagati gwakanande andiko nyora abarimu ababikira abanenjera bono ondete yo bwate magoso na no ndete yo right umate ngento kiabe mechando Matilda there is an incident that happened at Mosocho you remember mwanafunzi naro nyorete accident wakati alitumwa you see the frustration ya bibolinga yachite kuchaso mwalimu kwara bana so these things happen kerege take bikia beire and that no mwiboli ga good man nga nchino mwana ona ntagete maybe taka na tebeso tomiruka and you know ogotomo mwana ka I think on my own observation it is like nadio mwiboli ara awanga ki tocho tobere na area because abaiboli mbale so chiki you can call him on chirenda tokwane and still they won't do what they won't show up they won't show up so mwarimu ga koroka na gutwara magoso na bono umwana atomunka umwibuli yanyore umwana yanyore mechando and the claim goes to umwalimu monene yes ase gazeti ya Daily Nation iri tukuria rero Sam ase gazeti ya The Daily Nation is the obvious it is Shastorm again take to akwane for the longest time possible and I know mabina arongetoke yobono the issue of SHA has been a major problem okoranga this thing has a problem much as bagotebanga asinare gokora na ndina sa gokora bono ga the Auditor General Yure Moswate Nancy Kathongo atebanga has told MPs the ball is in their court on whether to terminate the controversial 104.8 billion SHA system after her office exposed the route on the contractor with the damning revelation kicking up. So igabona omo Auditor General oyore Moswati Nancy Kathongo atabiria bajume ngabono egente kigo karasoko bwo kwene esengenjonga otemire koligereria bill controversial egente ketogorwa nga SHA system gabono na baba rutere omupiro ye ekerbanyara ko bakurirenga whether to terminate no kerusio but bono kerusio is it a solution already we have spent a lot of money abarure barabuma urure barabumburi mboma dinga gokora it's obviously there so omugano ino bakonyora sepejia kanene ya gatano asegazeti ya The Daily Nation alafu gaiga ndoche Matilda how child will be placed in senior school
igaiga no murubirio OCBC yo ogendrete ko as we are in the last days or say in the end days of 844 system actually. I think for primary to aikore bona setigarite may binary as secondary because you have the form 2s, the form 3s and 4s. Igobono encheranire gaiga omo waziri kwa mangana echisemi oyore Migosio Gamba anyare koba egagotebanga usarure enchira abantu abana bagachikoba placed which are the senior schools, grade 10. I don't know whether I see, do they understand the CBC? Mbagenda tekonya ko understand to igotire roliberera ria kanyire mbagenda tekonya ko understand ona banta bangi konya ko ibori barabari mu abarenga secondary where are they going? Maybe ngaibago cho mbagenda tekoya wa maigerio bachikosomia senior schools ye obwati birasi bitatu ikira diga kyanda ikikome rimo ikikome na kabere mugano uyu nabokonyora ase page ya gatano na rimo chabwe alafu toko gosio ase page ya kabere how hospital exposed the HIV TB patients to expired drugs ngabono enyagitari nero bado ekana na mariogo expired. I don't know where we have taken humanity. Just abaroire by HIV and these are very complicated diseases by the TB, HIV and amaroire are very sensitive and I don't know where our humanity ere njendo jongo bwanjani bwakere Matilda. Are you seeing the same? Egati ya abantu bakabanyagitari bono ngati bakonyara kwegeneka if banyagitari they are the people who should enyagitari ko gacha mariogo baka expire na ndi yamanya kubanga ama rwire bagotumeka still ya mariogo aya igobono it's just endangering their lives again. Asepaji ya gatatu weight loss at what cost? Chemists selling diabetes medicine illegally bono gokorange biashara mbiro bigende tebyo konia mariogo yoburere wa diabetes Weskari and black market for injection thriving due to growing demand for the drug that is approved for diabetes treatment. You find out that ngora twara abanyagitari ale ready and when we ask them mburere kibono igabore igoro you find out that diabetes wamentre wa pressure amentre bono due to the demand people are now faking abantu batagete chisindani cha insulin yes abantu they are faking even na marioga yaiga for the sake of money. You ask yourself, yes you want money but which ways do you want money? Bagwita abantu ukuno gwita abantu alafu gaga mugano yona gatebyosha nabokonyora sepeja kandi ya gatano alafu gaga tochuka bosio Matilda Ruto fights petition seeking his removal from office igobano ngaba egati abakenya mbaro batesaneti no porai benso bono Dr. William Samoei Ruto abarigiringa nchira kimaybe bara gende banyore kumurusia bisibuna bono if you find out that bono go ndego sene parliamentary system it cannot work because already we are seeing the coalition yo muraibu obo bwazimyo moske Raila Odinga no moske William Ruto and nyuranga numbers you need 2/3 already they are together, so it means it will be a challenge. That's why some of the Kenyans think if they can have another alternative maybe but isn't it no buraibu egereba murusia service. I think umugano yura sepeji ya gatano na limo sepeji ya mina segazeti ya the Daily Nation. I think na rara manene lakini kerote kete kwenyorera amange igoro ye gazeti ye abo kwenyore gazeti ya the Daily Nation egere onyara ko bako kwenyora aywe na yanda mangi Wea sana ya Taifa Leo ase umugano Taifa Leo hapa kuna kitu ndo chekega ebicha yoringe umora ibwense umuske Uhuru Kenyatta bare no muraibo mubwazimio ikaiga bakoteba by the way Raila bono ochira ko bomuntu mana sana if indeed the former president nabwate ekintu gosena bwate okoboko gocha somo yomto bwenta ko muraibense during the 2027 elections igonga Raila nere nare determinant because osakoligere chikurago chionyora nichi nyingi you cannot underrate that Raila Uhuru wasuka kitu ekora barokanire vachakire kubwatira no vachakire kubwatira nago tabete maite in Kenya tobone tiote no tabinga bono nkikagenda takati ya William Ruto na Raila Odinga
yani no Ndigereria bichayoka kumwararoka na moba matanga Ndigereria chibicha chikobe kachoka na moba matanga totebenga no muraibo mu bwazimio renga matanga alenge banyoroka na batendi na Rigathi Gachagua yani bono ko bakwana ni ba neba ngamu bolinga ki marembo no ni miaka irenga bwate according to Kenyans they interpret it politically na bona igo korangi gendo kero kartaki kegenderete. I think there's lack of trust in this country. Trust ito ni very sufficient. Like people don't believe easily. Aina arare amanena se gazeti ya the gose Taifa Leo. Ndo chekeka na ndiba gatebanga wanafunzi wa JS watakavyojiunga na sekondari. Aina rosti ya regale CTPS gazeti ya The Daily Nation. Msamaha wa county wazinyima mapato. I think ene ya ikakore kirikia Nairobi. Asomo omo governor uyure Johnson Arthur Sakaja nyatukobaga kusaba kwa bera guchase ekiombe kirikia Kenya Power. Nkagirita singincho yebiro samura nyare gukwanera edondo asechi sekondi 10. Ese edondo ya lero Polo tokwenda wote ere makwini. Polo apoteza msupa kwa sababu ya uongo kuhusu tajiri mkubwa wa wazazi. Abantu mbale let me tell you abayiboli baita bange barolera baturikireti. Nirire ne bata confirm. Abantu mbale bangine tu montara ko bege piro bega banyome basota sinyomo. Basota sinyombo. Ezinge njobata tu nganje no mwalimu nje no munyitali. Tata no musigari. But you know Matilda, that's how men are and we have to lie. And you ladies, you need these lies. But you don't have to lie. Yeah. Obokora nobe. Lakini you need these lies, you as ladies, and we men we need it. Abandi mbali gotaka kungaino ere byo muntu manyani kire. Dande engane iyo konyo kweche koego keria nga biboli bane babwati gento gete na gento gete. Yeah. Igabono omo sibatyo nabenyoreta se utata kero omungwano ya matatinga intunto bwate chisubaru tubwate chi Prado tubwate TV tubwate bintu bingi ndege twaisire kogora ndege yoka bate kairi kogora nabenyorete ase kwerende ase obokongu kidogo igore aro igato tu areri tukobolia baiboli abange baitunga kibaso tasinyomo. You'll be surprised. Mbiyomono sana Sam ndo chengamenta ke kanana kuroke umbusura mbaya Rosafi Otiso Marata no vale ime yomorobiri na bono mkisimu Kenya Lilian Wadeno Prophetic Joshua Peter Omari na ndoche abange Charles Lwanga Brian Nyankeya na abange ebuna bono Rogers Nyariki Esbon Momanyi abupa kendete kopa ime yomoroberi oyiga bwetwani ya getembe na aboigo bonsi bari banyare utwikira litukoria rero singencho titokonyara gukwana marieta buna bono ndochenga Jackie Marion Mugaka Oscar Avoke Mbappe na bande Peter Pinchezi Matilda Moige no bare ime yomoroberi mbia mora sana kendera kova anaintwe ikiagera bono na poturache gosoka kuraiga na Sam ekero turache kokwereria agose turache kogotigase amaboko yomoroberi oyo iga bwetwani ya getembe asense meri ya getembe FM igo moncho murigereria mbia mora sana soko kendera kova omwenge Sam asengencho yebiro amakwani mambiora yarete tiyankwani abantu mambia lakini bonse tigamba kwani ke wholesale batebinganya sabalende nandi bakatokera turaomerane litukolinde egera tunyaka batogosoma gusetonya ko batogosangasa magazeti mbia mona sana nje Matilda Oboigo nakoro asense meri iyende nere Wilfred Matundura mbia mona sana kenda gutigara ime ya getembe television ikiagera eke nakyo ikiunga kia mwamogusi Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba kikuya mandege uzito somya bamuraba kikuya mandege Getembe Television ekiunga kia mwamogusi. Ine
kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha